Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan titiang Oka Permadi, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane, rahina mangkin Wraspati Paing wuku Julungwangi, tanggal 4 Juni warsa 2026. Inggih sane mangkin aturang titiang orti sajangkepnyane. Budaya miwah spiritual. Silih tunggilnyane tari Baris Jojor dados tarian sakral duen Pura Puseh Panegil Darma utawi Pura Panyusunan ring Kecamatan Kubutambahan, Kabupaten Buleleng. Tari Baris wibawaan para ksatria Bali duk masane nguni, wibawaan para ksatria Bali duk masane nguni. Ring sesolahannyane, kutus pragina truna kapimpin olih adiri kelian truna sane pinaka lambang Dewata Nawasanga. Jojor ini ditarikan oleh truna, jadi krama truna. Krama truna itu adalah krama yang, apa namanya, ada di Pura Penyusunan ini. Sesolahan puniki pinaka sesolahan sane tuges, antuk wirasa miwah wiraga sane mataksu, para pragina makta senjata tradisional tombak, cihna sayaga tur panyayuban. Tari keamanan daripada kerajaan atau pura. Jadi sekali lagi, ini adalah makna di mana delapan orang prajuru atau prajurit Baris Jojor ini, kemudian satu tongkat komandonya dipegang oleh Kelian Truna selaku pemimpin daripada tarian Jojor yang dimaknai sebagaimana namanya adalah Dewata Nawasanga. Majeng krama desa, tari Baris Jojor nenten wantah pinaka sesolahan seni, nanging pinaka aturan suci utawi ngayah majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa. Sesolahan inucap kapracaya pinaka panyucian wewidangan pura sapisanan antuk nunas kaslametan miwah kasukertan majeng kramane. Antuk pingitnyane, tari Baris Jojor wantah kasolahang ring galah khusus, sakadi odalan ageng ring Pura Puseh Panegil Darma miwah Pura Desa. Panglimbakang tari Baris Jojor kantos mangkin dados bukti kasumakenan krama Kubutambahan sajeroning ngemit tradisi leluhur, sapisanan ngemit tetamian budaya pingit ring Bali, mangdane setata nglantur kantos ka galah pungkuran. Yasri Yuli, Bali TV. Pamiarsa, Karangasem madue segara sane luih, sakadi ring Pantai Songan, Desa Tukad Item, Seraya Timur, Karangasem. Segara inucap tambis nenten akeh kauningin kramane. Sampunke pamiarsa uning ring kawentenan Pantai Songan? Pantai Songan magenah ring wewidangan padesanan sane arang karauhin olih wisatawan. Asapuniki kaluihan Pantai Songan, Desa Tukad Item, Seraya Timur, Karangasem. Muatang 2 jam ring margine saking Denpasar antuk manggih pakantenan bias selem. Kahanan margine taler kauningin sepi, wantah kapanggih krama desa sane nglintang. Kahanan inucap mabinayan sareng kawentenan destinasi pariwisata ring Denpasar miwah Badung. Ring kawentenan inucap taler durung kapanggih wangunan hotel utawi villa miwah suaran musik beach club. Ring Pantai Songan puniki kanggen genah olih kramane antuk madolan wedang ring warung kopi. Sajeroning manggih kaluihan pantai inucap, pangunjung mentasin tangga sane kakaryanin swadaya olih kramane. Ibu Ketut Merti, pedagang ring warung maosang, arang pisan wenten kapanggih pangrauh wisatawan asing utawi lokal sane malancaran ka Pantai Songan. Mawinan akehan kawigunayang olih para bendega desa irika. Pantai Songan. Pantai Songan. Nggih. Oh, wenten jalan turun ke sana? Wenten. Lewat mana nika? Gitu. Lewat tangga? Nggih, tangga bambu setengah, tangga beton setengah. Oh, jauh ke bawah nika, Bu? Ten, empek niki. Untuk kapal-kapal niki, kapal napi nika, Bu? Kapal nelayan. Sira madue nika? Masyarakat niki. Kebanyakan nelayan nggih? Nggih, kebanyakan nelayan. Berarti sudah selesai pulang dari melaut niki, Bu, nggih? Nggih. Kapal niki? Nggih, pun teka melaut. Biasanya berangkat jam berapa nika, Bu? Jam 4. Pagi? Nggih. Pulang jam? Jam 10. Berarti jam mangkin, 9. Mangkin parkir ke ceritanya, Bu? Nggih, parkir. Nggih. Mangkin napi ulam, Bu, yang banyak sekarang, Bu? Nggih. Oh, apa nih? Ikan yang banyak. Oh, ten mangkin. Kosong mangkin. Kosong. Kosong, tapi sering sih adanya. Maksud tiang, musim bé napi mangkin? Oh, ikan tongkol. Tongkol. Nggih, oh, ikan tongkol. Majeng pamiarsa sané kayun antuk ngaksiang pakantenan asri Bali, sida malancaran ka Karangasem, pamekasnyané Seraya, antuk selantang margi pacang nglintangin kaluihan pakantenan alamnyané. Riasa, Bali TV. Indik piodalan Pura Penyusunan Puseh Panegil Darma. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Musim hujan tiba, bencana banjir bisa mengancam jika kita tidak waspada. Kebiasaan buruk seperti membuang sampah sembarangan bisa menyumbat aliran air. Kita bisa mencegah banjir dengan bergotong royong, menjaga selokan bersih, dan menanam pohon. Siaga di musim hujan, jaga lingkungan kita. Bersama, kita bisa terhindar dari banjir. Jadi di Nusa Penida, cuaca panas terik ini kini membuat sebagian besar wilayah Nusa Penida semakin kering dan tandus rupiah. Herawati mengatakan kini telah dilakukan penyitaan 31 juta rupiah. Bukti tindak pidana yang telah memiliki kekuatan hukum tetap. Dan 5 butir ekstasi berat bersih 1,70 gram. Saat diperiksa, tersangka lalu mengaku. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, Sky, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood called cell-free DNA. Pamiarsa, Pura Penyusunan Panegil Darma magenah ring Desa Kubutambahan, Kabupaten Buleleng, mawali ngamargiang piodalan nyejer 6 rahina, sane kadulurin antuk newasain tanggal 31 Mei sane lintang. Raris ring tanggal 3 Juni warsa 2026, umat ngamargiang puncak piodalan. Daweg galah semeng, edan puncak piodalan kadulurin antuk matur piuning olih para pangempon miwah krama panyungsung pura. Pamargi inucap wantah matetujon antuk ngrastitiang kaslametan tur antarnyane samian edan upacara sane pacang mamargi. Rahina mangkin adalah puja wali Ida Betara ring parahyangan ring penyusuan. Nah, prosesi daripada puja wali ini adalah satu, matur piuning tadi pagi yang dilaksanakan jam 8 sampai jam 10, jadi matur piuning ke enam pelinggih. Nah, prosesi yang kedua ini dijalankan jam 2, jadi mendak tirta. Manggala prawartaka piodalan I Nyoman Sucindra maosang, wusan mapiuning, raris kalanturang antuk mendak tirta Ratu Hyang ring Pura Pucak. Upacara pingit inucap, kairing sesolahan pendet miwah tari baris jojor, sane pinaka sesolahan wali utawi pingit, sane wantah kasolahang ring upacara khusus ring Pura Panyusunan Panegil Darma. Nah, prosesi ini sekali lagi adalah dalam rangka nunas tirta pingit, ya, dari Ratu Hyang Pingit sane malinggih di Pura Pucak, di mana prosesinya itu adalah yang tidak boleh tidak dilaksanakan. Karena mendak tirta niki mempunyai makna memohon tirta kepada Ida Sang Hyang Widi melalui Ida Sesuunan ring Ratu Hyang Pingit. Selanjutnya, mohon akan tirta ini akan dipasupati dengan melalui proses yang pasupati. Setelah itu, tirta itu dipendak melalui tari pendet dan juga tari jojor yang menjadi ciri khas daripada Pura Panyusunan Nusa Panegil Darma. Risampune tirta mapendak, kalanturang antuk upacara pasupati, sadurung tirta inucap kalinggihang ring penataran Ratu Agung Kertapura. Edan upacara raris kamargiang mendak tirta ring Pura Segara. Manut I Nyoman Sucendra, tirta pingit sane kanggen ring piodalan puniki nenten ngawag kambil sakewanten nglintangin tata cara sane pingit anutin tradisi tetamian leluhur sane kantun karaksa kantos mangkin. Malarapan pamargi inucap, kaaptiang kasucian pura miwah budayanyane sida katamiang tur kalestariang majeng para yowanane. Yasar Yuli, Bali TV. Indik prabea upakara dados wrati krama. Pamiarsa, punika jagi katur malih ajebos. Tembang Bali ring rahina Selasa lan Suradite pasti kesempatan. Nggih, ring galah 2.30 ngantos 3.30 ring Bali TV. Jadi di Nusa Penida, cuaca panas terik ini kini membuat sebagian besar wilayah Nusa Penida semakin kering dan tandus rupiah. Herawati mengatakan kini telah dilakukan penyitaan 31 juta rupiah. Bukti tindak pidana yang telah memiliki kekuatan hukum tetap. Dan lima butir ekstasi berat bersih 1,70 gram. Saat diperiksa, tersangka lalu mengaku Pamiarsa, ring tengahing sayan agengnyane prabea sajeroning nglintangin kauripan, umat Hindu ring Bali kantun madue amongan sajeroning ngemit adat miwah budaya sane dados panaut utama pariwisata. Punika mawinan sokongan pemerintah nglintangin bantuan hari raya kabuatang pisan sajeroning nees tetegenan kramane. Akademisi Profesor I Ketut Suda maosang, wantuan saking pemerintah antuk nyokong pamargin upacara pinaka pahan sajeroning ngemit tradisi budaya Bali, sakewanten ring pamarginnyane muatang antuk anutin sesidan keuangan daerah soang-soang, Mawinan nénten sami kabupatén miwah kota ring Bali madué pendapatan sané pateh, wantuan anggén pabuat upacara agama, katureksain sampun patut, yéning kalimbakang majeng kelompok krama sané jakti-jakti muatang wantuan, mangda anutin tetujon, skema wantuan kaulengang majeng krama sané polih sangu rendah, kanan inucap katureksain sampun becik, sapisanan, pemerintah daerah kantun sida ngamargiang program pembangunan ring makudang-kudang sektor antuk nglantur. Kasih, sebenarnya di situ kan ada dua hal yang kontroversial ya. Di satu sisi masyarakat adat dituntut untuk melestarikan tradisi, melestarikan adat budaya, agama dan seterusnya. Nggih. Di sisi lain kebutuhan pokok masyarakat, kemudian biaya upakara sebagai bagian dari tradisi itu kan luar biasa mahalnya. Kalau ada upaya-upaya dari pemerintah untuk membiayai atau memberikan sedikit bantuan lah kepada warga, itu sebenarnya program yang sangat bagus, nggih. Cuman persoalannya sekarang kan tergantung dari PAD masing-masing daerah ya. Karena tidak semua daerah di Bali itu memiliki pendapatan sama dengan Kabupaten Badung. Ini menjadi persoalan. Belum lagi persoalan-persoalan lain. Memang biaya-biaya untuk upacara itu kan sangat-sangat tinggi ya. Kita harus akui itu. Cuman persoalannya bisa saja pemerintah memberikan bantuan, cuman ada indikatornya. Kira-kira masyarakat batas mana yang perlu dibantu kan gitu. Kan tidak harus semua. Lianan punika, akademisi sapisanan pangurati adat budaya Bali, Doktor I Wayan Adnyana, nureksain yéning pangupaya ngemit adat miwah budaya Bali, mangda setata madasar antuk ajahan agama Hindu, inggih punika tatwa, susila, miwah upakara, sakéwanten ring pamarginnyané, baga upakara ketah pinih ageng kaurati olih kramané. Asapunika taler, upakara pinaka paan sajeroning ngamargiang ajahan agama miwah tradisi Bali, napi malih pabuat upakara sayan nincap sané dados tetegenan ekonomi kramané. Ada tiga tiang utama agama Hindu, yaitu tatwa, susila, dan upakara. Nah, memang yang tentunya menjadi salah satu komoditas atau yang mudah dilihat oleh masyarakat kan pelaksanaan upakara. Dari satu sisi, nah, memang membutuhkan pembiayaan yang cukup besar. Nah, ini yang kemudian menjadi kebingungan bagi umat Hindu di Bali dalam rangka untuk menciptakan adat, tradisi, dan budaya tadi, yang lebih terjebak pada bagaimana pelaksanaan upakara yang bisa terlihat kemudian, ya, katakanlah mewah gitu. Namun sesungguhnya kalau kita kembali kepada tadi tiga tiang utama agama Hindu, dua hal yang utama itu adalah tatwa dan susila, itu yang kemudian kita pahami, ya, bagaimana seharusnya sebagai seorang umat menjaga keselarasan hubungan antara manusia dengan Tuhan, manusia dengan manusia, kan, kemudian manusia dengan alam, ya. Para tokoh agama, sulinggih, miwah tokoh masyarakat, mangdané setata ngicénin pangweruhan indik dasar agama Hindu, mangda pamargin adat miwah budaya sida kantun mamargi imbang, anutin sesidan kramané, sapisanan nénten ngicalang semertin pamargin upacara agama. Agung Santika miwah Ari Wiratmaja, Bali TV. Indik pelepasan dasaan siswa TK Alit Kirana. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Guli. Kota Paris, dot ngibur tusing ngelah pipis. Jaga Baliné, jagat duéné, mangda enteg, setata ajeg, moksatang jagat kita, jaga Baliné. Pamiarsa, TK Alit Kirana ngamargiang acara pelepasan miwah magiang ijazah angkatan kaping 16 majeng 36 anak didik tahun ajaran warsa 2025-2026. Acara inucap mamargi sederhana sané kamargiang ring wantilan Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, tanggal 4 Juni warsa 2026. Acara pelepasan karauhin Ketua Yayasan Dharma Narada, Satria Narada, Kepala TK Alit Kirana, Putu Hermawati, para guru, miwah para yayah rena murid. Kahanan bagia ring acara pelepasan siswa karasayang wusan muputang pendidikan anak usia dini, raris mapidabdab nglanturang ring pendidikan dasar. Kepala TK Alit Kirana, Putu Hermawati marasa bangga antuk capaian para siswa salami nglintangin pendidikan ring sekolah inucap. Manut dané, paan inucap kabuatang pisan sajeroning ngwentuk karakter saha sayaga nglanturang pendidikan selanturnyané. Dané ngaturang parama suksema majeng yayah rena miwah wali murid sané sampun pracaya antuk nyekolahang okanipun ring TK Alit Kirana. Antarnyané pendidikan inucap pinaka asil prakanti pantaraning sekolah miwah para yayah rena tur wali murid. Selanturnyané, Ketua Yayasan Dharma Narada Satria Narada ngélingang indik nglanturang pendidikan tur setata gegiras antuk nglimbakang panguruhan, silih tunggil yayah rena murid, Wayan Lodi, ngicén apresiasi majeng guru miwah sekolah antuk dedikasi sajeroning mendidik okanipun. Dané marasa bangga, sampun ngaksiang panglimbakang murid salami masekolah ring TK Alit Kirana, utamanyané indik kemandirian, keaktifan, saha rasa percaya diri. Kegiatan kita pada hari ini di TK Alit Kirana adalah pelepasan 36 siswa TK Alit Kirana, di mana siswa itu sudah mandiri, sudah mampu berkreativitas dan mampu untuk melanjutkan ke jenjang yang lebih tinggi. Harapan kami ke depan, semoga anak-anak ini mampu melanjutkan dan berprestasi di sekolah selanjutnya. Tetap juga orang tua dan ibu guru mendoakan yang terbaik untuk anak-anak ke depannya. Hermawati ngawewehin, pendidikan prasekolah kabuatang sadurung anak alit nglanturang ka pendidikan dasar. Yayah rena, mangdané setata ngicénin sokongan, acara pelepasan kasineb antuk sesolahan samian anak didik, antuk ngendingang gending Cening Sayang, kalanturang antuk panyukseraan piagam penghargaan, tur apresiasi majeng siswa berprestasi, sané kasukserahang langsung Ketua Yayasan Dharma Narada, majeng samian lulusan TK Alit Kirana, taun ajaran warsa 2025-2026. Hendra, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wenginé mangkin. Ngiring rereh gatra anyar sané siosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksema antuk wratian Ida Dané saha nglungsur mapamit. Om Santih, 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 Om.